pokambapo akunena kuti notu Jomo ndi zonse sanapite ku sukulu chifukwa chonena kuti ndosaphunzira sakuyenera akhale meya wa mzinda wa Blantyre. Kumakamba zonena kuti ndekodi muzikhomererana choncho? Kodi mphatso yotsogoleri imatengera kuti awa ndophunzira kwambiri kapena kuti chani? Ziliko chifukwa tikunena panopa ndi zonena kuti akuchitatu zosankhanazo ku Blantyre. Masankho ndi zoti ali nkati tikunena pano. Tifotokoze motere kuti nkhani titsatiretu bwinobwino kunena kuti kwabuka nkhanitu ku Blantyre pameneno kuli chisankho chotino asankhe meya wa mzinda wa Blantyre. Okay? Ndekuti makhansala aja onse ku Blantyre akupita pamodzi ndi kukachitano zosankhazo kukasankhapo mmodzi kuti akhale meya wa mzinda umenewu wa Blantyre. Pamene pavuta nkhani ndiponena kuti Isaac Jomo Osman mkulu ameneyitu iyeyo ndi kansala wa Bangwe Ntokwa ameneyitu kuteko akapikisana nawo pa mpando wa umeya akufunitsitsa ndithu atapikisana nawo pa mpando umenewu. Koma pokamba poto akunena kuti iyeyo ndosaphunzira akuti kaya alibe degree kaya alibe certificate ya form 4 kaya analekeza kaya standard 8 kaya. Ndiye chifukwa cha zimene zizi enatu akumpangira upo kunena kuti iyeyo asasankhidwe kuti akhale meya wa mzinda wa Blantyre. Tisakambe mopsatira pano. Munamvanso mwina enanu pakulinji ya pa Times kunena kuti Shadrack na Malomba amakamba molimba mtima kunena kuti sitingatenga udindo ngati umenewo ndikumpereka kwa munthu osaphunzira. Tikufunika tizilingalira zonena kuti dziko likodi lingayendetsedwe ndi anthu osaphunzira, tikufunikira anthu ophunzira. Sizoona Malawi samatchula dzina komano nkhaniyo kumayitenga kuti imalowera kwa ndani? Kwa mkulu ameneyu. Komatu iyeyu sanafoke Jomoyo akunena kuti iyeyu chidwi chake ndi chimene chonena kuti akufuna akapikisane nawo ndithu pa mpando umenewu wa umeya wa mzinda wa Blantyre. Funsobe ndilonena kuti inuyo a Jomo akunena kuti inuyo ndoti ndinu munthu osaphunzira, ndinu munthu amene simukufunikira mukhale pa udindo umenewo. Ndi chani chimene munganene chonena kuti anthu asiye kumvera zimene anthu akunena zonena kuti ndinosaphunzira simukufunika pa udindo umenewo ndipo akuyikeni pa udindo umenewo? Ndi chani chimene munganena kuti mupangira mzinda wa Blantyre? Pokamba iyeyo akunena kuti ineyo mukandivotera kukhala meya wa mzinda wa Blantyre ndionetsetse zonena kuti Blantyre tamusandutsano malo otsogola kwambiri amene pakungochitika zotsogola, komanso nde kuti muli ma opportunities mwayi osiyanasiyana. Ndetu tionetsetse zonena kuti zomangamanga tamanga, site ndi yakilini, nyasi zonse nde kuti tikukili namo kuti ndimwakilini ndithu, komanso nde kuti chitukuko chikupita patsogolo. Tionetsetse zinthu ngati zimene zikuchitika, komanso nde kuti mimwayiyo kuonetsa zoti mwayi ndithu ukuperekedwa kwa anthu osiyanasiyana and khale site jonera kuti ukangofika menemo zozona zikutheka noeti akuti tayale. Iwotu akukamba zoterozo ndipo zikuona kuti posatengera zoona kuti anthu ena akufuna kokere pasi, iyeyu Jomo ali ndi chidwi chionetsetse zona akufunitsitsa atawina mpando umenewu wa umeya. Magayi tikambira nako chakumapetoko makamaka nkhani zokhuzana ndi qualification kodi iye akumulakwira kapena kodi akuyenera tikuyenera anthu ophunzira tikambirana zimenezo. Koma tikambe apa kunena kuti iyeyo akupikisana kuteko ndi Eric Mofolo komanso Joseph Makwenja. Fanzi yonse imene akupikisana nayoyi imene zikumvekera kuti ndi ya ku DPP, iyeyonso ndi wa DPP, ndiye kuti ndi fanzi yokhayokha ya DPP pamene pakuti kodi ndandana amene ayiphule. And tikunena panopa ndi zonena kuti kuli chitetezo chokhwima kwambiri ku Blantyre kumenekoko, Blantyre City Council, ku consolo maofisi a consolo ya Blantyre kumene kukuchitikano zolumbiritsa makhansala onse amene anasankhidwa mu mzinda wa Blantyre, kulumbiritsidwa kuti tsopano ayambe kugwira ntchito yawo chani
komanso ndi kuti akasankhako meya ameneyoyo. Okay, tikambe pano. Jomo ndi munthu osaphunzira mmene anthu akunenera mweti zoti kaya ali ndi certificate ya form 4 sitikudziwa, kaya komano zikuoneka ngati alibe, kaya sitikudziwa, komano akutengera kuti ndi munthu osaphunzira. Chabwino munthu osaphunzira akufuna akhale meya wa mzinda wa Blantyre. Ena akunena kuti ndi osaphunzira munthu wa standard 8 yozona tikampaseno mzinda osokakhale m'madzamani. Muganiza bwanji? Ndende fusobera ona kuti kodi ali ndi zomwenereza iyeyo kuti akapikisane nawo pa mpando umene uwu wa umeya. Tiyambire pamenepo, ali ndi zomwenereza chifukwa ngati zomwenereza zayikidwa kunena kuti no ndi certificate ya form 4 kapena ndi degree ndiye kuti iye alibe, sitingamakambenso zone kuti iye akufuna akapikisane nawo fande kuti yani alibe. Ali ndi zomwenereza, inde zomwenereza makosana Jomo ali nazo, chifukwa chonena kuti mpando wa umeya sipamafunikiranso zoti ati certificate kapena chani, zimangofunikira kuti iweyo ukhale kansala basi. Nde Jomo anasankhidwa kukhala kansala wa Bangwe Ntobwa, zomwe zikumpangitsa kuti no ali ndi zomwenereza, ma qualification okapikisana nawo pa mpando umenewo ali nawo. Mwayioneti palibe zonena kuti no iye akuti pando omeya okhaoneti ziyang'ana amene ali ndi certificate. Amangoyang'ana kuti no meya akuyenera akhale mmodzi mwa makansala amene asankhidwa, nde iyeyo ndi kansala. Zomwenereza ali nazo kumbali imeneyo. Nangano kumbali ya maphunziroyo mukuona bwanji? Chifukwa tingokamba pa mongo tambasula kunena kuti mmene alili meya udindo umenewo ndi umene umakhalira ngati no udindo wa speaker wa nyumba ya malamulo. Samafuna kuti speaker akhale ndi certificate yakuti amangonena kuti speaker akuyenera akhale MP. Ngati uli MP ndi kuti ukalowa mu nyumba ya malamulo ija, wakalowa nyumba mmene momo ukhoza kukayima nawo pa mpando wa speaker ngati ukufuna ukapikisana nawo. Nkhani yake ndi imeneyo. Chimodzimodzinso izizi za umeya aziso. Mwayioneti? Komano ndifusobera onena kuti kodi nkhani zaoti iye ndi wa standard 8 izi kodi ndi zoyenerera kuona kuti tizike no pa mndandanda ngakhalebe zoyenereza zoti ali nazo. Kodi iyeyo tikusaliwe za standard 8 koma osaphunzira kodi ndi zoyenera kuti tizike no kuti zikhale mkatikati mwa madebate onena kuti iye asakapikisane nawo kapena apikisane nawo. Kodi kamatere tili ngati no tikuloweranso mwina kuma debate aja onena kuti APM anali nkhalamba ndi nkhalamba zisayimire nawo pa chisankho. Mwayione meneja tukhanga tikubweriranso kuma kind of like the same debates. Ma debate ake omakhala ngati omwewo onena kuti Peter Mutharika ndi wa zaka za ndefa yona kuti ngokalamba sayimire nawo pa mpando wa president. Tinaona mene zinasewe ndi chimodzimodzi apapo kuona kuti no Jomo ndi osaphunzira ndefa ndi osaphunzira sayimire nawo pa mpando wa president wa umeya. I think tikuyenera tiziyang'ana zinthu zonena kuti inde tikufuna anthu ophunzira kuti ayendetse zinthu chifukwa ndi kuti nomwena maphunziro awo adzawathandizira kuti no ayendetse bwino zinthu. Koma taonakonso anthu ophunzira omweno kuwapatsa zinthu kuti achite asogolere zinthu kulephera. Kuphunzira sikumatanthauza zonena kuti no iweyo ndiye kuti uli ndi mphatso ya utsogoleri. Chimene chikufunikira ni mtsogoleri, munthu amene ali ndi mphatso ya utsogoleri. Nditaonako anthu omwe ni mbuli koma anthu amenewo sanapite ku skulu koma mphatso za utsogoleri ndali nazo. Akawapanga ziganizo ndikumaona zonena kuti komatu zinthu apapa ndi zikutheka ende apapa ndi zikuyenda bwino kwambiri. Taonakonso anthu ngati amenewo. Chimene achiziyang'anidwa apa ni nkhani ya utsogoleri. Kodi Jomo ali ndi mphatso ya utsogoleri? Akhoza kutsogolera mzinda wa Blantyre posatengera kuti iye ngophunzira kapena ngosaphunzira. Akhoza kutsogolera mphatso ya utsogoleri ali nayo. Chifukwa mukhoza kuyika munthu wa ma degree koma iye alibe mphatso ya utsogoleri. Mzinda wa Blantyre uja ndi ukalo zigzag onongeka zina chilichonse. Tikufuna munthu amene akamakhala azioneka impact yake, adzikondedwa ndi anthu. Ndesanga kondedwa ndi wina aliyense akuti mu Blantyre mukaya kuli magaye madera ena amene samamufira Jomo. Komano taonabe at least ife tinaonako ma social media 5 sisite makhala kumeneko. Koma tinaonako munthu akupanga act, muona
kuthandiza ana amene ali amaskini chani. Mukuona zima activities ngati zimene zimaonesa but at least munthu ali vibrant, mukutha kumuona kuti akuyenda be mu city makuyendamo. Sitinganene perfect, anthu aku blantyre mwina mungatiuze kunena kuti inu mukuona bwanji Jomoyo kodi akhale meya wanu kapena ayi. Koma ifere manena kuti mpaseni mpata oti akapikisane nawo, musamunyosepo pamenepo poya, mpaseni mpata akapikisane nawo. Democracy ndi imeneyo, zoyenereza ali nazo nkhani zonena kuti no kaya ndi osaphunzira kaya ndi chani ife tikufuna tiziyang'ana ali ndi mphatso yotsogoleri. Ngati ali ndi mphatso yotsogoleri kumeneko kwatati wakasankhidwa mwina mwa akakhoza kukatsogolera, koma ngati alibe mphatso yotsogoleri nde kasakasankhi. Komano mpaseni mpata kuti no munthuyo akapikisane nawo pamenepopo, osamukhomerera ya kumeneko ndikulakwitsa zinthu, kumenekoko nde kuti no ndikupha democracy. Ayi nkhani zake rundi zimenezi, nkhani zomwe zili complicated kwambiri. Inu mukuona bwanji Jomo achosedwepo chifukwa choti ngosaphunzira kapena inu mukuona bwanji? Tiuzeni maganizo ena aliwonse mu comment section, koma mwatiuza maganizo amene osewalaso kulemekeza maganizo anzathu akuti